Hola. Oh, guachi, reconcha de tu madre, chivolo, concha de tu madre. ¿Qué chucha hablas hablando que tú me dejó con el ojo morado, pavo, concha de tu madre? ¿Ya no te acuerdas cuando estábamos en Chiva, causa? Me insultaste a mi vieja, causa, y yo no cuando te avancé con 5 puñetes. ¿Qué hiciste? Ni pincho, pavo, concha de tu madre. Me quisiste tirar un tabazo nomás. Pero puse mi tabla y te dolió más bien a ti, oh, chivolo, huevón. Si no hubiera sido por Gino que me dijo, causa, contrólate, te hubiera sacado la concha de tu madre, te hubiera roto la nariz, o oh, encima, oh, hubiera muerto, concha de tu madre. Me diste pena, oh. Pavo, concha de tu madre, ¿no te acuerdas cuando estábamos en Andahuaylas? Y cuando te defendí, concha de tu madre, cuando te querían robar. Tú, baboso, en la esquina, parado, idiota, concha de tu madre. Yo me acerqué y los boté esos huevones porque te querían poner. Pavo, concha de tu madre, hasta para eso no eres vivo, gil de mierda, tecleador de mierda. Y todavía me amenazaste. Ya no te acuerdo cuando me amenazaste, concha de tu madre, que me ibas a cortar la pierna. Todavía mandé la foto del screenshot, concha de tu madre. Sigo esperando que me corten la pierna, pe, gil de mierda. Eres un triste huevón, oh, por Facebook, por WhatsApp te crees maleante, concha de tu madre, pero toda la gente sabe que en persona eres idiota. ¿Por qué crees cuando fuimos a encontrarnos con Saúl? Saúl te hacía mierda, porque eres una cagada, pe, concha de tu madre. Saúl se dio cuenta que eres idiota, que eres apeligrado, concha de tu madre. Le tenías miedo a Saúl porque te iba a avanzar, idiota, concha de tu madre. Para eso no eres pendejo. Ahí sí no, eso no hablas. Chivolo, concha de tu madre, gil de mierda. Eres un gil, morirá gil, oh, concha de tu madre. Si quieres vamos a encontrarnos en Puente Nuevo, vamos a echarnos, pe, concha de tu madre. Pavo de mierda.